Syalom. Parhalado HKBP Singkawang, Resort Singkawang, pasahathon selamat hari Minggu ma tu sude ruas ni huria, tarlumobi ma di tamue na mandohoti parmingguon di manogot on. Tuhanta ma na mamasumasu parsaoranta. Tahobasi ma roha nang pingkiranta laho marparsaoran dohot Debata, marhitehite na martangiang na hohom hita di bagasan rohanta be. Martangiang ma hita. Amen. Tapuji ma Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 581, taendehon ayat 1 ro di 3. Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ai na mamolus do anggo portibi on, rap dohot na pinangido ni rohana. Alai na mian ro di saleleng ni lelengna do, na mangulahon lomo ni roha ni Debata. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Debata Sitolu Sada, Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia, na mandok mauliate ma hami tu Ho, ala ditompa, dipalua, jala diparbadiai Ho hami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham na godang i. Sai ramoti ma hami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan. Apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togutogu hami di hasusuda ni bohalnami tu harajaonmu na di banua ginjang i. Asa disi pujionnami Ho, marhitehite roha dohot hata na imbaru. Amen. Marende hita muse sian Buku Ende nomor 113, taendehon ayat 1 dohot 2. Debata si Pasahathon hamu ma patik ni Debata di Minggu Trinitatis sadari on, i ma sian patik parjolo ro di patik paopathon. Patik parjolo, Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon, ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang, dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon, ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon, ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina, dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diporbadiai. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu Debata, laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita muse sian Buku Ende nomor 114, ayat 1 dohot 2. Di bagasan unduk dohot serep ni roha, tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan jala Amanami. Hujou hami do goarmu na badia i, ala na targogot hami mangingot dosanami i. Sai marasi ni roha ma Ho mida hami on. O Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata na gabe jolma ala ni hami, na mate jala na hehe sian na mate, na manaek tu banua ginjang do Ho mangondihon hami. Asi roham di hami, sai patongtong ma di hami roha hamauliateon tu Ho, o Tondi Porbadia, pangapul di na marsak roha. Pamalum ma saluhut na bernit binahen ni dosanami i. Ro ma Ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Ho do parhitean ni nasa asi ni roha, sai unang tulak hami, sai tangihon ma hami, Ho ale Debata Ama, Anak, dohot Tondi Porbadia. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni Debatanta. Ai ndang adong imbar ni i, ai saluhut do pardosa jala hurangan maradophon hasangapon ni Debata. Alai angka na gabe pintor binahen ni basabasa marhitehite sian asi ni rohana, hinorhon ni panobusion na marhitehite Kristus Jesus i, na pinajongjong ni Debata bahen habangsa parasian marhitehite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende hita muse sian Buku Ende nomor 354 ayat 1 dohot 2. Hata ni Debata na gabe epistel di hita di Minggu sadari on, i ma na tarsurat di Rom bindu 5, mamungka sian ayat 1 ro di 5, asa tajaha ma marsorinsorin. Asa dung dipintori hita dalan haporseaon, mardame ma hita dohot Debata, marhitehite Tuhanta Jesus Kristus. Laos marhite Ibana do saut masuk hita tu asi ni roha, hajongjonganta nuaeng dalan haporseaon. Jala tapaluahon hita marningot hasangapon ni Debata na tarigitim i. Alai lumobi sian i dope, itahalashon do nang angka haporsuhon, ala taboto dihorhon haporsuhon i do habengeton ni roha. Jala dihorhon habengeton ni roha i do hasauon, jala hasauon i do. Alai ndang na murak hita bahenon ni pangkirimon i, ala nunga diusehon tu bagasan rohanta holong ni roha ni Debata marhitehite Tondi Porbadia naung nilehonna i tu hita. I do sahatna, martua do halak na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita muse sian Buku Ende nomor 116, ayat 1 dohot 3. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, Mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tapaihutihut ma tingting na masa di minggunta di bagasan na siminggu on. Na parjolo, nama minggu. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu Trinitatis, hasitolusadaan ni Debata, dengan topik Tuhan kita mulia dan agung, manang Debatanta na sangap jala na timbul. Yang kedua, partangiangan WEG. Mulai hari Rabu tanggal 15 Juni tahun 2022, dilaksanakan partangiangan WEG. Tuan rumah dari WEG 1. Untuk sementara ini masih kita gabung WEG 1, 2, dan WEG 3 di gereja, masuk pukul 19 WIB atau jam 7 malam. Serta dihimbau kepada semua jemaat untuk membawa Bibel dan buku ende. Tuhan memberkati. Yang ketiga, pelayan firman di Pospel Sambas. Minggu hari ini, Amang Sintua Doktorandus J. Silalahi melayani jemaat di HKBP Pospel Sambas. Yang keempat, persembahan kas Natal. Minggu hari ini, kita mengumpulkan persembahan untuk keperluan kas Natal gereja. Marilah kita memberi dengan sukacita. Yang kelima, kegiatan kategorial. Mulai minggu ini, kegiatan kategorial sudah mulai dilaksanakan sesuai dengan jadwal, ina Kamis, ina Ester, koor ama, koor gabungan, punguan lansia, dan Rena. Yang keenam, rekrutmen tim IT dan organis. Bagi anggota jemaat yang bersedia menjadi tim IT dan organis HKBP Singkawang, supaya mendaftarkan diri melalui parhalado di WEG masing-masing. Yang ketujuh, dukungan doa. Kepada semua jemaat HKBP Singkawang, kiranya dijauhkan Tuhan dari sakit dan penyakit di masa pandemi COVID-19 ini. Yang ke-11, anggota jemaat yang berulang tahun dari tanggal 12 sampai 18 Juni tahun 2022. Majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan di dalam Amsal 3 ayat 16, umur panjang ada di tangan kanannya, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Nama-nama yang berulang tahun dapat kita lihat di layar yang ada di depan. Bagian keuangan, pemasukan, pengeluaran, dan rekapitulasi dapat kita lihat juga di layar yang ada di depan. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan doa dan partisipasi jemaat untuk mendukung program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan memberkati. Martangiang ma hita. Puji-pujian, hasangapon mardongan hamauliateon ma dipasahat rohanami tu adopanmu ale Tuhan, di asi dohot holong ni roham, na tongtong mangaramoti dohot na tongtong mangalehon hahipason tu hami sian ari-ari naung salpu sahat tu bagasan tingki on. Boi hami taripar sian bagasnami ro tu bagas jorom, boi hami rap marsaor dohot dongannami sahaporseaon laho mamuji dohot pasangaphon goarmu na badia i. Alani i ale Tuhan, tu Ho ma pasahatonnami parmingguonnami di bagasan sadari on sahat tu na mangunjungi pe. Ale Tuhan, naeng ma tangihononnami hatam na pinasahat ni naposomi satongkin nai. Alani i ungkap ma roha dohot pingkirannami laho tumangihonsa, asa anggiat boi gabe hatami na gabe sulusulu di ngolunami. Boi lam manumpak haporseaonnami tu joloan on. Songon i pe nang naposomi ale Tuhan, lehon ma roha dohot pingkiran na bisuk tu naposomi na laho pasahathon hatam na badia i. Ale Tuhan, diboan hami di bagasan tangiangnami ruas ni huriam na marulang tahun kelahiran dohot pernikahan di bagasan minggu on. Lehon ganjang ni umur, hahipason dohot silas ni roha tu nasida ganup marsada-sada, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Ale Tuhan, ramoti ruas ni huriam HKBP Singkawang sian na metmet sahat tu na magodang, padao hami sian angka sahit panahit na adong di luat ni portibi on. Ale Tuhan, tu Ho ma pasahatonnami daging dohot tondinami di bagasan na saminggu on, ramoti angka na niula ni tangannami, boan hami tu jampalanmu na lomak i dohot tu mualmu na tio i. Tu Ho ma hupasahat hami daging dohot tondinami. Pardosa na godang do hami, jumolo hapushon ma sude angka dosa pangalaosionnami i, asa tama hami manjalo angka pasupasu na naeng sipasahatonmu dope tu hami ganup marsada-sada. Jalo ma tangiangnami on marhite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Laho manomunomu hata ni Tuhanta, taparade rohanta marhitehite na marende hita sian nomor 648 ayat 1 dohot 2. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Barita na uli na taripar sahat tu minggunta sadari on, dienet sian Evangelium Psalmen bindu 8, mamungka i sian ayat 1 sahat ro di ayat 10, na margoar Minggu Trinitatis. Hujaha ma sude. Puji-pujian tu Jahowa, ende sian si David. Ale Jahowa, sigomgom hami, mansai sangap do goarmu di liat portibi on. Dipatimbul Ho do hamuliaonmu ro di atas ni angka langit. Gari sian pamangan ni angka dakdanak dohot angka posoposo dijadihon Ho do paranganmu. Ala ni angka na mangolu Ho. Ala ni angka na mangalo Ho, asa paonjaphon musu dohot sitahi sudolsudol. Molo hutailihon langitmi, angka jadijadian ni jarim, bulan dohot bintang angka na pinaulim. Tung aha ma nian jolma i, umbahen na pola ditaringoti roham ibana, jala anak ni jolma i, umbahen na pola diebati Ho. Humurang apala otik do ibana sian Debata dibahen Ho. Alai ditalitalihon Ho muse hamuliaon dohot hatongamon tu ibana. Dibabangkit Ho do ibana gumomgom angka jadijadian ni tanganmu. Sude do tahe dipatunduk Ho tu ibana. Angka birubiru dohot lombu sude ro di binatang angka na di harangan, pidong angka na di toru ni langit, dohot angka dengke di laut, ro di sude na manginsir di laut. Ale Jahowa, sigomgom hami, mansai sangap do goarmu di liat portibi on. I do sahat ni turpuk i. Na marlapatan, agak sulit orang menyimak arti Trinitatis. Banyak orang Kristen apabila anaknya tanya, "Gimana ya itu, Pak? Kawanku sekelas pernah tanya yang beda agama dengan saya, 'Tuhan kalian kok tiga? Jelaskan itu, bagaimana itu tiga?'" Padahal Padahal ketuhanan yang Maha Esa kalian percayai, tapi ada istilah Trinitatis. Bagaimana itu saudara jelaskan? Songon i ma angka sungkun-sungkun nuaeng. Yang kedua, bagaimana kita bisa memuji Allah secara jujur? Dan Allah yang mana sebenarnya bisa kita kenal? Yang ketiga, Allah itu menurut semua agama yang Maha Kuasa. Mengapa pohon pengetahuan yang baik dan yang buruk justru dibuat Tuhan di Porlak Eden? Apa itu? Berarti Allah itu belum Maha Kuasa. Allah itu menciptakan iblis dan penjahat agar dia, manusia, mencari Dia, memuji Dia. Dibuatnyalah musuh, sibolis dohot donganna, inna kan? Jadi pura-puranya Allah itu, pura-pura dibikin yang baik, tapi sebenarnya diciptakan pula yang buruk, inna. Adong do songon i? Ada kan pikiran-pikiran seperti itu? Syukurlah saya menjadi sekolah pendeta. Lalu saya cari jawaban itu. Apa sebenarnya dan mengapa Allah mencipta pohon pengetahuan yang baik dan yang buruk? Karena ini sebenarnya sumber malapetaka jatuhnya Eva dalam pencobaan itu. Seandainya Allah jujur, sudah tahu Allah sendiri kelemahan si Eva, kenapa tidak diusirnya si ular? Atau disuruhnya malaikat memotong leher ular biar jangan sempat bicara, kan? Unang sempat merayu si Eva, kan? Allah itu Maha Kuasa, Maha Tahu. Kok dibiarkannya si Eva dirayu oleh iblis? Jadi, kita jawablah pada khotbah Minggu Trinitatis saat ini. Pura-pura Allah itu, satu lagi yang menjadi misteri, pura-pura Allah itu menciptakan manusia itu agar ada memuja-muja Dia. Kadang-kadang Dia katakan, "Kau manusia paling tinggi Kuciptakan," tapi di sisi lain, "Kau manusia paling hina." Nah, on do mulana i. Barita na uli sadari on membongkar rahasia itu. Sebenarnya adakah musuh Allah? Itu dulu. Jawabnya ada. Itu menunjukkan bahwa Allah yang Maha Kuasa itu, Maha Pencipta itu, dan Maha Tahu itu sesungguhnya ada musuhnya. Di bumi, iblis. Ular dan iblis. kemudian. Di dalam kerajaan Allah sendiri ada malaikat pendampingnya, tapi ada iblis. Loh, mengapa dibiarkan iblis ada di sampingnya, Lucifer dkk? Dari mana itu sumbernya si Lucifer? Katanya, menurut berita sejarah, itu adalah malaikat yang paling hebat, pendamping sebelah kiri Allah. Mengapa jadi itu yang kena? Mari kita jawab demikian. Ini penuturan dosen saya yang paling bagus di PL, Walter Lamb, langsung dikatakan, apa dan siapakah musuh Allah itu? Kembali harus melalui Alkitab. Di mula ni mulana, pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Di sinilah sumber. Karena pada mulanya tohu wahohu. Molo didok hata Heber, chaos. Molo didok terjemahan na asing, buntak. Lumpur dope alam jagat raya on. Sebelum Allah mencipta itu, Dia berhadapan dengan lumpur pekat. Di dalam lumpur inilah bercampur buntak. Bahasa Batakna, buntak, buntak dope alam jagat raya on. Di buntak on ma, di lumpur on ma adong na tiur, na holom, yang kering, yang basah, dan udara. Lima unsur i adong ma di lumpur on. Di mula ni mulana ditompa Debata ma langit tano on, dipasirang ma na tiur tu na holom, yang matahari dibentuknya, dan yang gelap tanah dipisahkannya dari air, dipisahkannya dari udara. Allah sungguh dan sangat mengeluarkan energi, kekuatan, mengeluarkan waktu, dan segala persiapannya untuk bahkan menjaga alam semesta, alam jagat raya ini. I do asa didok di angka nats na asing, ndang na nok mata ni sijaga ho. Allah tidak pernah memicingkan mata untuk istirahat. Karena Dia harus meridho, melindungi, menjaga rotasi ciptaan-Nya. Andai kata Allah terlengah, maka si bulan akan berjalan begitu saja, menabrak bumi, langsung menubruk matahari, karena tidak ada pengaturan. Di sinilah Allah punya musuh. Ketika saya mau berkhotbah, contoh kecil ya, ketika saya mau berkhotbah atau jangan dulu berkhotbah, adong ma pabrik batu bataku, ya, pabrik batu bata, mungkin di daerah Sambas sana. Lah, saya harus mengeluarkan energi, dana, waktu, persiapan, strategi, dohot angka na porlu asa berdiri jongjong pabrik, keluar produksi batu bata, kan? Demikianlah Allah waktu bekerja menciptakan alam jagat raya, bahkan menjaganya, Dia sungguh-sungguh punya musuh. Karena apa? Si chaos tadi mau ingin kembali menyatu, bertubrukan, bercampur aduk, bagai mau ingin pulang ke habitatnya. I ma buntak. Mau sebenarnya alam ini, andai kata Allah tidak menjagainya oleh kuasa-Nya, pengaturan-Nya, maka rotasi bumi sembarang berputar, matahari pun sembarang jatuh, dan sebagainya, maka chaoslah kembali alam jagat raya ini. Holan meteor do madabu tu Sumatera hatiha i, meteor. Salah satu benda langit yang paling kecil saya pikir, jatuh ke Sumatera, sudah ada percikan kekacauan. Apalagi planet Mars, Uranus, Saturnus, Jupiter, galaksi-galaksi, meteor, dohot angka matahari. Andai kata Allah tidak menjaga dan mencipta, meridho dan melindungi, mengatur perputaran rotasinya, maka semua akan kembali kacau balau. Itulah, inilah energi musuh Allah. Keinginan chaos itu. Boi do diantusi hamu sahat tusi? Boi dope kan? Makanya sabar hamu. Tamba dope hatorangan ni on. Si chaos inilah yang mewujudkan dirinya ke salah satu malaikat. Itulah Lucifer. Allah menciptakan Adam dan Hawa di bumi untuk teman sekerjanya. Si chaos pun mengirim, mewujudkan diri, reinkarnasi melalui ular sipaotooto i. Itu kelompok laskar pewujudan dari chaos. Makanya di Mars pe pasti do adong angka malaikat penjaga Mars. Tapi ada masuk nanti ke sana chaos kelompoknya. Dan sungguh secara khusus di bumi diciptalah manusia untuk teman sekerjanya, menjaga asa unang chaos. Nga boi? Makanya unang be holo hita mambege angka istilah, ah, Debata, antar didok mahakuasa, mahabaik, ai tong do huida, ipaloas do sibolis i. Itu dipamate ma ia parjahat i, ninna kan? Ya, itu dipamate ma ia panangko i. Adong ninna, na bulan na lewat do i mago aha ni gereja. Alak-alak ni gereja te. Ma, ia nanggo i tor dibaen Debata panangko i pitu matana. Mahakuasa kok. Alak-alak gereja pula dicuri, ninna. Ah, udahlah, kurasa Allah itu teorinya, na gabe ninna ma. Gabe didok ma Debata teori. Sekarang kita harus menjawab, kita tercipta oleh Allah, apakah kita mau menjadi teman sekerjanya? Apabila kita ragu-ragu atau tidak mau, maka kita adalah jelmaan teman sekerja chaos. I do nuaeng on perjuanganta on. Tetapi khusus di bumi ternyata si Eva jatuh. Pada minggu-minggu berikutnya atau bulan berikutnya kita akan ceritakan ada tiga dosa asali. Ya, tiga dosa asali. Pertama, dosa manusia dengan Allah adalah keinginan sama. Yang kedua, manusia dengan manusia terhadap Allah adalah dosa pertama, ya. Pertama tadi, manusia dengan Allah adalah keinginan sama, ambisi yang sama dengan Allah. Mana contohnya? Sekali kau makan itu, Eva, kata si chaos, kata si iblis, maka engkau akan sama dengan Allah. Ambisi si Eva, si Hawa, keinginan sama dengan Allah, dia lupa peraturan. Hanya satu dibuat Allah peraturan lo. Semua sukamu ya, ikan-ikan boleh kau bakar, daging-daging lembu boleh kau potong untuk kau makan rame-rame. Sayur-sayur apa pun boleh kau makan. Buah-buahan, hanya satu pohon yang tidak bisa kau makan, yang di tengah kebun Taman Eden itu. Holan sada do dibaen peraturan. Nah, jadi itu nanti khotbahkan, kita khotbahkan pada waktu mendatang. Ada tiga dosa asali. Pertama tadi, keinginan sama dengan Allah, manusia-manusia dengan Allah adalah bahasa Bataknya pabali-bali sahit. Bahasa Indonesianya apa itu? Pabali-bali sahitna. Hawa, mengapa kau makan parbue ni hau na di tonga-tonga ni parhorasan i? Apa jawab si Eva? Ular itu. Ular itu, Tuhan, yang membujuk aku, menyuruh aku. Dilemparkan kesalahannya ke, ditanya si Adam, "Adam, mengapa kau makan buah di tengah pohon yang kularang kepadamu?" Apa jawab si Adam? "Perempuan itu yang ngasih sama aku, maka kumakan." Dilemparkannya kesalahannya, padahal peraturan itu kepada mereka berdua. Dilemparkan itu dosa. Makanya hamu pe manat. Dosa asal takembangkon sipata dongan. E boasa pas tapo inanta inna. E boasa pas tapo inanta inna. Na hibat ma ho, inanta soripada iba inna. Tu amanta i. Ro alus ni amanta i. Iba do mangalo-alo inna. Sampathon. E boasa mondok-ondok hamu na marminggu inna. Ah, ada hasea jamita inna. Isampathon do parjamita i do na hasea. Parjamita pe isungkun songon i. E boasa songon i. Ndang denggan jamitam tu ruas i. Ruas on do daya tangkapna lemah inna. Pabali-bali sahit. Dosa asali yang ketiga adalah kecemburuan. Ketika si Kain persembahannya kepada Allah tidak diterima, sementara Habil diterima, cemburulah si Kain kepada darah kandungnya sendiri, Habil, lalu dibunuhnya adiknya itu. Ada satu penyakit manusia pertama dengan manusia adalah kecemburuan. Darahnya sendiri bisa dibunuh. Hati-hati, penyakit kecemburuan. Holan lam maribaru antong dongan cemburu tetanggana. Lam maribaru. Ah, hurasa na ikredit do i inna. Kan angka penyakit cemburu do i. Ah, pola manang na ikredit mengahua i. Pola holoa bahason i. Tapi ada bibit kecemburuan. Baju baru dongan tu gareja, Natal baen marsilak-silak. Ha, mau tusi. Ipaksa-paksa i ma nuaeng manuhor asa bangga boruna inna. Itu penyakit cemburu itu. Ketika anak saya dipilih ketua Natal, lalu anaknya tidak dipilih menjadi pengurus, oh, cemburu, nggak katulungan. Aturan 5.000 durung-durung i on sahali mangalean, olo nama mulak 2.000. Holan ala cemburu. Hati-hati, ini penyakit pertama antara manusia dengan manusia, kecemburuan. Apa obatnya? Nanti kita sambung, ada obatnya. Firman Tuhan memang sungguh mulia. Yesus sendiri banyak memberi jalan keluar, solusi untuk saling menghilangkan cemburu. Kita kembali kepada nats tadi. Bagaimana Allah telah melihat bahwa Eva dan Adam telah jatuh dalam pengaruh chaos. Dan chaos itu rencana Allah bukan untuk dimatikan. sebagai rencana manusia. Anggo rencana ni jolma, pamate ma i Tuhan Zeus i, ada waktunya. Dan tidak melalui mematikan, ndang tarpamate energi. Walaupun Allah Maha Kuasa, karena pekerjaannya yang mulia memperbaiki alam jagat raya ini, maka Zeus itu ada konsep Allah untuk memisahkannya nanti. Dia sekarang di dalam Yesus Kristus, makanya ada Trinitas. Kan itu tadi pertanyaan, mengapa harus ada Trinitatis? Mengapa Allah harus memanusiakan diri? Kan itu tadi pertanyaan kedua. Mengapa Yesus harus diturunkan ke bumi? Karena jatuhnya Eva dan Adam ke dalam dosa, maka keruhlah hubungan itu dengan Allah. Kotor ma. I do asa didokkon, jo Adam, di dia do ho? Di mana kau, engkau Adam? Karena sudah keruh hubungan antara Allah dengan manusia. Dia sudah malu dan memang keruhlah hubungan itu. Di saat itulah Allah melihat dan sungguh kasihan. Semula dia menyesal, boasa hutompa on naeng. Alai nang pe menyesal ibana, keluarlah Yohanes 3 ayat 16. Boto hamu do i? Yohanes 3 ayat 16. Molo liturgi ragam bahasa, luar kepala do hamu disi. Rap mandok jo hita, Yohanes 3 ayat 16. Liturgi ragam bahasa do i, alai bahasa Batak ma. Ai songon on do, rap mandok ma hita. Ai songon on do. Asa unang mago ganup na porsea di Ibana. Ma. Boasa ibaen i liturgi ragam bahasa kan? Patuduhon kasih Allah yang sangat mulia itu, yang sangat hebat itu, yang sangat gratis itu. Dia memanusiakan dirinya. Harus turun aku dalam sejarah manusia, biar dia kenal bahwa akulah Allah pencipta dulu. Biar dia kenal, manusia kenal rencanaku dan tujuanku. Makanya sebelum Yesus lahir, sudah disuruhnya para nabi, panurirang, semua hamba-hambanya, bahkan di zaman Musa pun sudah keluar, akan lahir Mesias Juru Selamat dunia. Allah akan turun menjenguk dan menolong orang-orang yang telah jatuh dalam dosa. Na ingkon tubu Sipalua, akan lahir Mesias, Juru Selamat dunia. Benar kan? Seperti khotbah saya hari Senin malam, sekali Allah berjanji akan ditepati. I do, sanga marjanji Tuhan. Makanya jangan ragu lagi lah. Allah sudah berjanji menurunkan anaknya dan memang telah berlaku. Hanya 33 tahun dia di bumi ini. Hanya 33 tahun. Allah yang telah menjadi manusia itu. Jadi Allah Roh, Allah Bapa itu roh mutlak. Allah Anak itulah roh yang menjadi manusia. Allah Roh Kudus, Trinitatis, adalah roh yang Allah, yang roh telah menjadi ada dan berada di antara kita. Jadi nga songgop Tondi Porbadia tu diri, Amang, Inang, song leader, ya, siapa parpoti ini? Si Tambunan, ya? Tambunan, ya, namanya. Ya, Roh Kudus sudah ada padamu. Jangan ragu. Nyo, angka itongku, paribanku, hahaanggingku, sude. Roh Tuhan sudah ada pada kita. Ketika kita mengumandangkan tiga ritus, di saat kita berdoa, di saat kita bernyanyi rohani, di saat kita mendengar firman, Roh Allah, Roh Kudus telah ada imanen di antara kita. Dalam sanubari, dalam iman, bahkan dalam pikiran kita. Tapi di saat itu juga si Chaos selalu datang untuk mencari siapa kawanku, teman sekerjaku untuk menchaoskan alam jagat raya ini. Makanya tercipta pe jolma manang negara Uganda na jolo do angka bangso-bangso na so porsea tu Debata, itu juga teman sekerja Chaos do i. Nggak usah, makanya kita sedang perang sekarang. Laskar Kristus, Roh Kudus dengan kelompok Chaos, iblis, tuyul, kuntilanak, datu bolon, dang i, parjampi-jampi, angka i do nuaeng musunta. Makanya molo adong angka na porsea tu jampi-jampi, nga sadar be ma, nga dongan ni Chaos i. Iya. Tapi bentuknya ya beda sih, cara kerjanya beda. Siapa kelompok Tuhan? Siapa kelompok Roh Kudus? Kita yang berada di sini. Allah melihat itu, lalu Yesus pun menjadi manusia. Harus ada tiga karya Tuhan Yesus yang menjadi Allah yang telah menjadi manusia itu. Tapi hebat kalimatnya, Allah menurunkan anaknya ya, biar dunia Chaos sadar bahwa Allah tetap tinggal dalam roh, juga berada di sorga. Molo Debata turun ninna, beh, ditinggalhon surgo, nga irebut Chaos annon, dang i to. Jadi bahasanya Allah menyuruh anaknya, bagian ni dirina do i menjadi manusia, rela dia. Tapi roh yang mutlak itu tetap ada untuk menjaga alam jagat raya juga kan. Menjaga mataniari dia. Molo ditinggalhon, turun ma Debata langsung ninna. Bah, marlomo-lomo ma annon angka mataniari, marsimpar siur dohot angka bulan kan. Itulah bahasa Alkitab. Allah manuru anakna na sasada i, bahkan dibuat yang sasada, na sasada i, untuk masuk di dunia. Ada tiga tugas mulianya. Taingot ma i. Pertama, dia harus menjadi soko guru, maha guru, untuk mengajari, menuntun, menasehati, menegur, mengalihkan pengajaran-pengajaran, dan menjauhkan pengajar sesat. Gabe soko guru do ibana. Makanya di dalam Alkitab kita melihat Yesus sebagai soko guru. I do sai didokkon nenek segala ilmu adalah Alkitab. Jadi molo insinyur pe hamu, ahli fisika, kimia dohot matematika, tong do anggo ilmu naha, Alkitab do. Banggalah kita punya soko guru di sini. Orang yang selalu kedengar-dengaran firman-Nya, dia telah menerima pengajaran dari sang soko guru yang turun dari sorga. Waduh, cara haram do mangallang on inna. Ilusi anggo na pinanganmi ndang haram i. Na hinarohononmi do, na niutahononmi do haram inna. Alkitab bisa menjawab. Bahkan soal makanan apapun. Bahkan soal perang, bahkan soal menegur kawan kita, Alkitab ada jawaban. Sedangkan jatuh cinta, dorma, adong dison. Alai tu angka doli-doli ma i, unang dua be dohot tu ama-ama. Adong dope inantana. Parsiajari dorma, ndang toho be, ate. Tu angka doli-doli ni kawin ma tong. Molo adong anakmuna na maol martandang, suru hamu asa mardiskusi hami. Adong do dison dorma. Ba i do da. Jala adong niatna. Nga hudok gari i. Makanya Yesus songon guru, ndang holan persoalan sorga dia mau buka. Memang Alkitab banyak menolong. Carilah di Alkitab. Alai dokkon hamu penuntunta tong na mangantusi Alkitab. Ndang holan bahasa Batak tong iboto. Ndang boi holan bahasa Indonesia, ndang boi holan bahasa Inggris. Pendeta yang benar, dia harus menguasai lima bahasa itu. Bahasa Batak, bahasa Indonesia, bahasa Inggris, sedikitnya mengerti, lalu bahasa Yunani. Harus dipelajari itu. Bahasa Ibrani. Biar mida Jahowa do parmulaan ni habisukon, habisukon. Baru bahasa Indonesia takut akan Allah, bahasa Inggris fear, afraid. Molo bahasa Yunanina aha, bahasa Ibranina aha, ingkon jelas do i. Ndang biar. Aslina kagum, salut akan Allah. Itulah permulaan hikmah. Bereng ma. Ianggo so parsiajari hami do bahasa i, o, asal marjamita i ma dongan. Holan kursus 3 bulan do i, tor dibaen pandita, marpandita marjamita. Iya, iya, harus sudah tiba waktunya kita mencari. Sedangkan hami pandita on pe huida adong do sada dua na marpilitan jamitana. Sitangiangkonon ma i ate, tak beha matua. Sintua pe hularang do i. Ndang boi marjamita ho anggo so marsermon ningku do i. Karang-karangi ho annon jamitam ningku. Jadi sogo do roha ni sintua mamereng ahu, manang di dia pe ahu, sai unang ma ison. Unang ma dohot ison da. Emang ndang boi semudah itu khotbah. Nats ini banyak sekali firman yang harus kita terjemahkan. Asa diantusi ruas, agar jemaat itu bisa melihat kebenaran firman itu. Kembali kita kepada nats tadi. Setelah Yesus melakukan tiga tugas mulia, pertama tadi sebagai soko guru, yang kedua, dia adalah sebagai pembayar, penebus hutang dosa kita, dan sudah dibuktikannya itu Via Dolorosa, Gabata, Golgata, dan dia mati serta bangkit. Nunga terbayar be hutang ni dosanta. Bahkan dosa warisan telah dia tebus. Nga dia dosa be, nga sesa be dosam amang, sintua nami, ruas nami, nga sesa dosam. Jangan ragu itu. Angka inang, masuk punguan, makanya molo adong, eta, eta marminggu, o, pasesahon dosa, ninna, ndang songon i kalimatna. Tong do pasesahon dosa do hita, alai unang do, eta marminggu inna. Eta marminggu angka dongan, ala naung disesa Tuhan Jesus dosanta, itu baru pas. Otik do silapna. Mari kita beribadah setiap minggu kepada Tuhan, dohot partangiangan. Karena apa? Karena memang Dia telah membayar hutang dosa kita. Baru ola elabora ma tong. Sesa ma dosami, nga porsea ho disesa ho dosa ni donganmu? Porsea ma ho, Allah sudah menghapus dosamu. Begitu. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Makanya kalau ada yang ragu, dosaku belum terbayar, dilunasi, enggak. Hape diporsea Tuhan Jesus. Orang yang ragu seperti itu, itulah tanda-tanda orang yang sulit memaafkan kesalahan kawannya. Tanda-tanda do i. Hea ipastap amanta hamu na jolo, angka inang, ipastap. Ndang tarmaafhon ahu i, inna hamu. Songon i, angka ama pe songon i do. Margabus inanta on, di jo hepeng i 50.000. Hape adong do. Adong do hepeng, inna. Ndang haporseaon ahu be. Nggak bisa dimaafkan istrinya. Istrinya tidak bisa dimaafkan. Orang tua tidak bisa memaafkan anaknya. Hape nga disesa Tuhan Jesus dosam. Maka i do tong jamita on. Percayalah inang, Tuhan telah membayar hutang dosanya. Sampe marjalan ibana Via Dolorosa, Gabata, Golgata, mati. Dan memang dia memenangkan maut itu. Itulah perjalanan sejarah penebusan dosa oleh Yesus. Kenapa tidak percaya? Yang ketiga, tujuan Tuhan Yesus sebelum dia naik ke sorga, dia berikan janji pengharapan dan kekuatan roh. Saya akan pergi ke rumah Bapa setelah pekerjaanku ini selesai, sebagai soko guru, sebagai penebus dosa, saya akan tanamkan kepada kalian keyakinan, pengharapan bahwa engkau akan kubangkitkan kembali, kuangkat untuk tinggal kubawa di rumah Bapa di sorga. Oh, itu janjinya. Kau tidak akan kubiarkan mati begitu saja dan konyol, karena engkau sudah kutebus. Apabila kau tidak menanti, ada juga yang hidup nanti kedatangan saya kedua kali. Tapi apabila kau sudah meninggal dunia, atau ratusan tahun nenek moyangmu sudah meninggal, tapi baik orangnya, akan kuangkat, kuhidupkan kembali untuk kubawa tinggal di rumah Bapa di sorga. Nanti saya berjanji juga akan berkhotbah tentang adakah sorga itu? Kalau ada sorga itu, bagaimana kehidupan di sorga nanti menurut ini, menurut Yesus, si soko guru itu, bagaimana kehidupan di sana nanti? Dan yang ketiga, aha dalan laho tusi, apa jalan ke sorga? Nanti saya berjanji mengkhotbahkan itu. Alai biasana, molo hujamitahon i, tende-tende tor aha do, selamat tinggal. Ndang pola masalah, anggo tu surgo do ate. Anggo tu surgo do. Apa, adakah sorga itu? Bagaimana kehidupan di sorga itu? Apa jalan ke sana? Akan saya berjanji, akan saya beritahukan. Walaupun di antara kamu memang sudah ada tahu itu ketiga pertanyaan, tapi itulah dasar iman Kristen. Untuk itulah Yesus menjanjikan dan memberi pengharapan. Sulit memang, porsuk do memang. Sambil buka dulu epistel tadi, tapi bahasa Indonesia biar kita baca. Bahasa Indonesia lah, siapa yang bawa Alkitab, buka dulu epistel Roma 5 ayat 3 mulai. Bahasa Indonesia kalau boleh. Siapa yang bawa, bukalah dulu Roma 3, epistel tadi, bahasa Indonesia. Roma 3 ayat 3 dan 4. Sama-sama kita, kalian mengucapkan. Nggak ada yang bawa Alkitab. Bukan. Roma pasal 5 ayat 3. Oke, bisa dibuka di apa, bahasa Batak? Bahasa Batak pun boleh. Roma 5 ayat 3. Ya, ya. Gogo ma, Bakam. Dan bukan Tiga langkah untuk terciptanya pengharapan di dalam diri seseorang harus pertama sekali bermegah dulu dalam kesengsaraan. Dihamauliatehon ma jo penderitaan, tapi jangan penderitaan sekuler. Memang menderita mengikuti Kristus. Ndang menderita do ahu ala pogos, ndang i on penderitaan i. Ndang ala ni hapogoson, haotoon dan sebagainya. Kita menderita karena Kristus. Misalnya, dijou ma sintua on gabe sintua. Ditinggalhon ma kebiasaanna marsimongkel saleleng on, margabus, menderita ma ibana. Ala gabe jou sintua. Berbegah ma, ingkon hamauliatehononta do parjolo. Dulu kita ada yang malas gereja, tapi sekarang sudah rajin. Semakin menderita dia rasanya karena difitnah orang dan sebagainya. Bermegahlah itu. Unang bermegah hamu di penderitaan, ala ni malasta do karejo, ndang adong hepengta. Bah, menderita do ahu, bah, Tuhan urupi, ndang i. Ndang persoalan duniawi. Penderitaan dalam mengikut Kristus do. Kita harus syukuri itu. Baru mengertilah kita, oh, ini rupanya kalau mengikut Kristus harus begini sikap hidup saya. Setelah dia tahu, mengerti, baru timbullah pengharapan. Kan i do nangkin, halashon jolo, haporsuhon, setelah itu kita akan mengerti dan pengertian itu menciptakan pengharapan. Dan ingatlah, pengharapan sorgawi tadi tidak mengecewakan kita. Tidak akan mengecewakan. Karena apa? Yesus telah membayar hutang dosa kita. Ketiga tugas mulia inilah, karena tahu kita menderita, tapi syukurlah pada Trinitatis, kedatangan Roh Kudus. "Aku akan pergi ke rumah Bapa," kata Yesus, "aku akan datang kelak. Tapi sebelum aku datang mengakhiri persoalan ini, pergumulan, perlawanan dengan chaos ini, maka kuturunkan Roh Kudus kepadamu." Roh Kudus hadir pada tiga ritus, di saat kita berdoa, di saat kita bernyanyi rohani, di saat kita mendengar firman. Roh Kudus sudah ada dan berada. Dia sudah imanen di antara kita. Walaupun sampai mati. Makanya molo martangiang hamu, "Tuhan, pamalum ma jo sahit ni borungkon." Hape tong marsahit. "Tuhan, pamalum sahit ni borungkon." Tong marsahit. Ujungna sampe mate. "Pamalum ma Tuhan." Nga mate ben. I do na porsea. Karena dia meninggal dalam doa. Karena doa itu adalah pistis. Kesetiaan kita menunjukkan kita beriman. Doa itu adalah iman. Iman itu adalah pistis. Pistis bahasa Yunani artinya setia. Berarti orang yang setia berdoa, itulah orang beriman. Sampe mate. Unang songon angka ajaran dongan. Anggo sintua ni HKBP do, ndang tarharap tangiang ni. Didok panditana ninna. Dijou do tu jabu asa ditangiangkon, lam mate-mate na i do ninna. Hape dongan gereja na asing, ula tu dalam nama Yesus sembuh ninna. Itu marsilgakan dagingna i, mardingga sehat ninna. Torus on amang sintuami. Torus hamu martangiang. Sahat tu na monding na tatangiangkon i, itu milik Tuhan. Itu. Kalau sehat dia, jangan sombong. Karena akan mati juga, kan? Kan mate do i muse. Jangan jadi sombong, jangan jadi ragu. Yang kita doakan, Yesus sendiri membangkitkan Lazarus. Dan semua orang percaya. Dari mati. Tapi kan mati juga si Lazarus. Mati kan? Ndang adong be si Lazarus sonari. Tapi kebangkitan Lazarus dari kematian menunjukkan Allah, Yesus berkuasa atasnya. Dan kematiannya, kalaupun mati nanti, kematiannya adalah menuju hidup kekal di sorga. I do na ummarga. Yang kekasih dalam Yesus Kristus, yang terakhir, khotbah ini juga membuka satu pengakuan di mana kita ini pada Minggu Trinitatis ini diingatkan juga betapa mahalnya maka manusia ciptaan ini maka dihargai Tuhan. Jadi arga do hita di jolo ni Debata. Datanglah di gereja walaupun saudara mengantuk. Mengantuk ala manonton bola kan, gabe mengantuk di gereja. Ro ma. Nang pe mengantuk, ro ma hamu tu gereja. Karena di sini persekutuan dengan Roh Kudus. Molo i jabu hamu annon, hamu do nian angka TV dohot angka jamita, alai beda do, adong do perbedaanna molo langsung tu gereja. Apalagi molo so mengantuk hamu, na taboan na martuhan i. Kalau tidak datang, nilaimu punten berapa di mata Tuhan? Nol kan? Kalau nggak datang ke gereja untuk menikmati ketiga ritus tadi, marende, martangiang, dohot dengar firman kan, nilai kita nol itu. Datang ke gereja walau mengantuk, itu sudah punten nilai, udah ada nilainya. Alai memang otik do, punten 4 ma i, punten 5, alai ate. Nga marnilai. Molo ro tu gereja, ndang mangantuk. Parjamita pe dipersiapkan, ya. Jangan terlalu ditegangkan suasana. Ya, bisa jadi punten 7, 8. Di mata Tuhan. Ada yang mengantuk di sana, malah dia punten 6. Di punten 4 ise, parjamita i. Adong do jamita papodopodophon. Jadi punten 4 ma i, baen na mangantuk i daripada ribut au, daripada kaluar au, hupapodom ma ison, unang tarsinggung au ninna, ma punten 6 i. Gabe hami do punten 4. Tapi sekali lagi saya katakan, ini di mata Tuhan ya. Unang gabe mangantuk dongan, dasar pangantuk do, punten 6 ninna, unang. Alana penilaian Tuhan di. Yang kedua, dan ini kesimpulannya, mari bekerjakan Roh Kudus dengan doa yang benar. Tadi pagi saya khotbahkan itu salah satu doa yang salah, yang kurang bagus menurut saya, dan gereja kita juga mengalami itu. Di partangiangan, contoh-contoh pe hudok, Inang. Alana partangiangan nama hita mulai ari Rabu ya. I do kan? Contoh ni tangiang. Ndang holan ison ndang adong ra i. Ale Tuhan, tutuhi ma, martangiang ma sian ruas ninna kan? Manang parjabu. Ale Tuhan, tutuhi ma roha ni dongannami. Asa ringgas tu parmingguan dohot partangiangan sisongon on. Amen. Pas do i? Boha do hape? Ma. Hape jotjot ia ni, bahkan sintuangku pe adong songon i. Dongan pandita adong do songon i. I do. Tutuhi ma roha ni ruasmon, ale Tuhan, asa ringgas be marminggu. Dohot pasahathon angka peleanna sintong-sintong ninna. Ditutuhi, isuru Tuhan i manutuhi roha ni angka na malas i. Boha do hape tangiang na benar? Ale Tuhan, tutuhi ma rohanami na ro tu partangiangan on, asa huarahon hami, agar kami mengarahkan, ketuklah hati kami yang hadir dalam ibadah ini, agar kami bergerak menegur, mengajak dongannami agar rajin gereja dan partangiangan. I do doa ora et labora. Unang, Tuhan, tutuhi ma da. Asa ro tu partangiangan halak i, hami langsung ma tu gareja. Ho ma manutuhi, Tuhan. Nga isuru Tuhan i. Sering doa kita, perhatikan itu. Sedikit saja itu kesalahan bisa fatal. Doa-doa kita teoritis godangan. Besar-besar dia, gereja HKBP, bulan depan anak-anak SD, SMP ujian. Maka kita buat kebaktian di gereja agar anak-anak kita lulus, ninna. Baen ma partangiangan di gereja. Disuru ma sintua i mambaen tangiang. Pandita i ndang hadir huroha. Isi ni tangiang, Tuhan, bukakanlah hati anak-anak kami ini agar bisa menjawab pertanyaan para guru dalam ujian 2 minggu lagi. Tangan-tangan ma tanganna i, asa dikurung na sintong, dilewathon na sala. Iya, iya, ya, seperti itu. Seperti magic aja dibuat Roh Kudus itu. I do. Jadi huajari ma i tu tingki na ro. Boleh berdoa kepada Tuhan, tapi tiga hal jangan lupa. Pertama, asa ditangiangkon natorasna manjujui dakdanak i ringgas marsiajar. I do antong. Molo dung marisi utok-utokna i, ndang pola be isihon suruon Tondi Porbadia mangisi i. Ndang i? Kan i do. Tuhan, ajarilah orang tua ini, ingatkan mereka agar anak-anak jauh sebelumnya rajin belajar. Dan 2 minggu lagi mereka akan ujian, biarlah mereka mempertanggungjawabkan pelajarannya. Kalau mereka lulus, jangan dia sombong. Kalau mereka masih gagal, biarlah kesempatan bertobat, berubah untuk belajar. Itu. Ate kan boi do martangiang, tapi hati-hati isinya. Da inang da. Boha do ia tu sian manang ndang lomo rohamuna. Manang marpilitan do i. Iya, banyak sekali pergumulan kita HKBP sekarang. Nggak tahu saya gereja-gereja lain, HKBP dulu. Cara berdoa saja lebih baik singkat. Ayat 3 saja, dua-dua i pe, on pe naeng gantionta nama i. Nggak ada doa saya tingting. Nanti kami rapatkan dulu. Adong i. Na jolo HKBP kan, saya tingting, ai tingting i tangiang do i. I do, baru ro ma nuaeng on, manang na parpudi on. Ditangiangkon muse. Di contoh ni tingting na jolo. Di sorang do anak ni keluarga si anu di jalan on, dakdanak boru. Sai siganjang umur ma dakdanak i, margogo natorasna pagodang-godangkon. Amen. Kan tangiang do i. Baru ditangiangkon muse sude. Ai ro Tuhan, na nengel do au nang i etong on. Nga tangkas binoto, ditangiangkon muse inna do i. Sugarina iba Tuhan i, gari hita olo. Iya kan? Na jolo ingot hamu, tingting itu adalah di dalam ibadah dan doa. Borhat do amanta, ise do, Doktorandus Silalahi tu, kami mohon berkat Tuhan, perlindungan Tuhan. Hape dipaborhat tangiang do i di sermon, dipaborhat ibana martangiang di jabuna, dohot muse tangiangkon i son. Hape tu sadu do. Sai bereng hamu jo, ditingtingkon do. Boa-boa do i, ndang sitangiangkonon i. Borhat do pandita Doktorandus Silalahi kan? Boa-boa do i, ndang sitangiangkonon. Adong do doa syafaat, tapi itu hanya dilakukan oleh pimpinan tertinggi ibadah itu. Doa syafaat itu yang tidak bisa kita jangkau. Ingkon na mangondihon do manangiangkon. Ndang kesalahanmu i da, Sidabukke. Kesalahan ni HKBP do sude, so tung itarik ho tu dirim. Ai, ia godang ni HKBP songon on nuaeng. Ia marsalaan. Ia marsalaan. Dua hali tangiangkon mula au. Jadi silap ma sipartangiang on. Ndang ia tangiangkon hamauliateon ni Ompu si Rosa na mulak sian Jakarta. Beh, dituntut ma. Ndang itangiangkon ho nangkin hamauliateonki. Nga hudok sehat-sehat do hami mulak, itangiangkon. Dia so hepengki inna. Ndang ia, bereng ma. Berarti asing do huroha tujuan ni ibana. Banyak kesalahan yang harus kita perbaiki. Alai pelan-pelan ma i, tahap demi tahap ma i. Sai manambai haporseaon ma i. Doa itu harus pada porsinya. Doa syafaat hanya bisa dilakukan oleh pemimpin ibadah dan doa syafaat isinya yang tidak bisa kita jangkau, antara lain kejadian tsunami na so boi tajangkau, 17 Agustus, pilkada, pilpres, boi ma i antong, i ma doa syafaat. I pe ingkon pemimpin ibadah tertinggi do i. Anggo on do sudah doa itu. Nanti kami diskusikan sama parhalado, kiranya saling mengerti. Ndang kesalahanmuna on. Di 80% gereja HKBP begitu. Gitu. Holan au do di tingki praeses barani menolak i. Udah, back to basic, back to agenda HKBP, back mulak tu na jolo. Holan hami sandiri do barani manulak i, i pe na hutambai nama i, ndang adong dope ra 20%. Jadi godangan dope marsalaan. Doakanlah amang, kiranya di Singkawang ini HKBP kita tetap eksis dan tidak salah lagi di dalam pengertian pelayanan. Amin. Tuhan, berkatilah, pasu-pasu ma angka ruas ni huriam on na sai burju bege hatami. Ai na gabe marsaor dohot Tondi Porbadia do hami. Jala ditubuhon i do angka na porsea tu angka tingki na ro. Molo dung gok haporseaonnami, gabe lam godang do hami marlas ni roha. Ndang mabiar be hami manang aha na masa marsogot. Ai naung ditobus Ho do hape mudar, marhite mudar ni Jesus Kristus angka dosanami. Gabe tarsuan ma di hami parhahamaranggion, paribotoon, na masianjuan, na maminsang angka na sala di bagasan holong. Sai olo ma hami jujur mamuji Ho, saleleng hami mangolu ale Tuhan. Sai porsea ma hami di Tuhan Jesus, naung gabe guru bolon di hami, mangajari hami mangadopi hamaolon ni portibi on. Jala porsea hami Tondi Porbadia nunga songgop di tonga-tonganami di huriam i. Jala togu ma nang pangkirimonnami, ia ujung ni langkanami nunga diparade Ho di surgo hasonangan sogot. Pasu-pasu ale Tuhan barita na uli na taripar di Minggu sadari on. Amen. Tapasahat peleanta, laos marende ma hita. Ulok hamu, Inang. Antong rim ma hita jongjong, tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehon ni Tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogoki ro di saluhut atapku, hupasahat i tu Ho na so usahatonku. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen.